Lanjut DJ berangkat. Indang balin biang udah Iren. Melaki tibo lagu peragana dusan ada basamoe. Paya apa nama juluan kok kelari nampaknya biar lagi ditunggu saja kak dan bakanda kok indah pak alay. Terima kasih USA Jorombongan kami lapi kesuci mengkonan jenis sampai kadang ketujuan. Senang-senang kami bertinggalkan ya kita bagara bagus cinta dalam lagu dalam pantun. Kalau kata terlongsong pantunnya terlompek mohon maaf sekadang-kadangnya. Oi de USA onte la balia pulang anane kadua Bantua anda akalamu oi gurau nangko mungkin kami kabulan sabantai sabab lacu iko denai baden tanganan kadua ngadari cako dek maju lu tak dolare juo dari dalam rumah Jorombong adanya aku tak ada nakal kakak mungkin tak laku lagu rau kita kok ada jiwa bahkan tak antakan milah kamu kong lapa ya dinai dek bapasan lah baju tak lari juo biar kami oi lah baranti gak samantaro malamku. Terima kasih sama-sama. Dari siapa? Dari dapuk, mana dapuk tuh? Mana dapuk tuh? Ya lagi dapuknya dah. Ndak jadi putri Banang, alhamdulillah lady sambuang diulih juga, walaupun lah dijuluk mangko kalari, nampaknya dari dalam rumah udah abu yang kekurangan gizi. Lagunya ampe kali 8 32. Nah iya uni nanti tangga. Kalau dapuk nak minta tantu uni yang semok menendangkan. Puso apa kondak teronton membori hari itu keceknya. Kamal lagu sudah kolej jadi jan sampai putri Pulau Banang dijuluk nongko kelari. Siang-siang kalah dari udah buat sialai sudah ko udah lisui bagai kena bakonda entahkan kenyak ya ampe kali 8. Luko di tangan, dapet di ube, luko di hati, bilo cekano, luko di hati, bilo cekano. Iko kanda di dalam rumah tak lagu gembot nanti minta tak lagu gembot nanti minta kadang lah tampak oi kalau kasai mana tahu di mana tahu oi mana tahu di mana
Sedangkan robot layado istirahatnya. Konon kok gitu manusia biasa, janji di paso ada juo. Nansari tadi yolat tiaba kiana kamari. Oi bakajanyo iyo medona ado tampe bayo. Bapasan kami kabakeina, Kalau di piti badan taniayo, oi jan lacu itu inai suaknya. Oi bakini kapaila akan desa du paralu. Oi kaduonyo iko paralu eta paguno kulo. Kalau nada di dalam rumahnya ditanyakan, siang malam di ina bangunonyo, tidak siang malam santai banguno. Antara sia nana punya lagi, cando itu bana laku goyangnya. Oi cando Ko bana tu goyangnya. Ai padonyo lamo anggunda balaki, ambi alai ko kapa pajanyo, ambi alanani ko kapa pajanyo. Ko nani ko ina jadi laki yang kapata amke. oi kero basi Dek sanjang bana lenggoknya kini. oi kalau namua Kasaruaso di batang selo. teman di pagi, Di batang selo teman di pagi. Ode bang Beni tolonglah sorot masuk anak YouTube mama ananiko untung viral pulau saromana pak baru aduh saja ekonomi lah mulai merosot banyak nasihat sakit jadinya banyak nasihat sakit jadinya. kalau lah Tanpa oi objek kini nan kameranya madok sinan sekali, nan kameranya madok sinan sekali. Iyo itu karena coba ngabini menyorot urang nyodap piti menyorot urang nyodap piti. oi nande ulama nyorot cari piti. Calilah anak Oi malam nangko lata kalau sampai oi duduk pulau. Oi nan balain lain lagi tuh kalau lama cari. oi nan rasaki Ado batanggang ado joiko pulu. Goyang lah sayang. Maropeti jalalaran jagalaran jalalaran
bagarap tiyoyo dampang tiyoyo dampang lawi tada pikiran lagi nyoni ranagi nyona pangecoy di kota adoy nan bakanda oi nan bakanda Allah Tuhan bakatu kami sama lamko onti Tuhan ayah dalam saingo tapak onti Tuhan membawa karam malah kironyo onti kironyo olah dawel kalagui kok ini dia kini dia mungkin bagura indah kalah oh indah kalah oh indah kalah aju ikoi Objek kamera. jadi dia oh jadi oi kadiba oi kadiba oi lagi ya anggun ala bagoyang ala bagoyang batari piring inyo dibungko inyo kini iko oi malah lagi lombang tanang kamalalangka oi kadiba oi kadiba Barabana datang cobaan, datang cobaan, datang cobaan. Ini bata